Mŭt đĭ anŭn. Xin chào anh em đã xem clip của mình. Xin chào ơi Grik. Khua rơkŏ kơ anai. Yat mra ñăp anai khua rơkŏ anai dơ̆ng. Anai tui ƀing anai, wi, wi, tui wi anai yơh. Hello, xin chào Pierre. Yă dih anai. Ƀô̆ hăm anai nă. Ƀuh anai năt ñu. Gih, kơ ƀuh jĕ kơ. Yua kơ ñu ri jĕ em ya. Năng anai anai mĭ hông. Ñu năng. Nă ƀô̆ kơ kơnh anai lah. Ik tak. Điệp anai lah, anai lah. Anai lah, năng anai lah. Pô kông tê tăng tê ră, năng ră. Đuaĭ đa đa. Đuaĭ đa mă tin. Ô, sabar mă ŭn anai, ñu. Ô, sabar mă ŭn anai. Ñu ram rung, jeng em. Jong lă kơm, ô, čeo anai. Đuaĭ ƀơi anai. Đuaĭ ƀơi anai. Ơ, bah hlâo mĕ čah ƀơi mĕ. Anai, anai, glaĭ tŏ dŏ wơ̆t tơ̆ng anai. Čim. Čim mă ŭn. Ơ, kâo wai mơ̆n dŏp tơwa kơnh. Ơ, ñu glai anai. Ôh. Kơ anai tŭ ten. Ơ, ƀơi lĕ, ơ, nao lĕ. Ơ, anai kơ nao pă dơ̆ng. Anai kơ nao pă dơ̆ng. Anai kơ nao pă dơ̆ng. Amai, amai. Kuat anai. Anai, ung anai dŏ toa lĕ. Ung Ŭn Yên dŏ toa anai. Glăm mă kŏ. Terus kơ em đi. Hă, truh kơ dih ter. Pơtăng mơ̆ng mĕ, bơ̆n đĭ kơ dih. Ơ, mĕ. Pơtăng ngŏ anai, bơ̆n đĭ kơ dih. Ta kă ta ih. Anai, yang mă bruă. Ơ, mă bruă čun čun song ơi, bruă anai. Čun bruă mă ra, biă. Găm biă djai weh, anai, gơ̆ plơi ñu weh. Yan biă djai. Yan biă djai weh, biă gơ̆ plơi gơ̆ weh, ƀuh ra kơdơ̆ng. Hmâo kơdơ̆ng čôm dơ̆ng lĕ. Mă ra. Đơ ñu tŭt čơlit mă, gơ̆ weh. Năp kă mơneo. Ơ, pă, hai lah, ung. Kơ tơi anai. Kơ anai glăm hơnai, kơ anai glăm hơnai, dua, dua gih ƀu ŭn hơnai. Lah. Yik lĕ, yik kan lĕ. Dih den, dua, dua wơ̆t glăm. Lŏng brơi grik glăm lah, hambut lah. Ơ, klăm mơ̆ ră, hơbôt ră. Yơh, kơ pơ anai, anai kơ, abit anai. Leh wă sang, wă sang ha, pơ anai ha, pơ anai ha. Ha. Ong, ong kan ha, ikang ha. Kơ sai ñu klŏp klĕ hơnai mơ̆n anai. Jik wă, tơrô. Tơl thâo mă ŭt mơ̆n hlâo anai. Yua hă? Ôi. Jik năng ta jê čĭt nah. Tăp pan ya. Ta jê kan. Ya. Mĕ jah sĭ lĕ 200, hlơi kơ blơi blơi. Hlơi ƀuh yơh wă anai. Blơi, mĕ 200. 200 hơi, mĕ anai nè. 200 hơi, bơ̆n sĭ mĕ anai nè. Sĭ 200 hơi. Yang sĭ hlâo ba kŏ, plơi glai mĕ ba kŏ hlâo, sĭ 200 anai. Mĕ jah anai, anai sĭ 200 mơ̆n hlơi kơ blơi anai. Số điện thoại ñu 0373 43 001 85. Số điện thoại. Quét nằm bao nhiêu ạ? Là hạt blơi ạ. Gắt. Ông đi blơi tơ dôm. Hả? Ô, có chịu hả? Ô, hả? 100.000 thôi. Yê. Chô đi. Tơ chịu 100.000 đồng wa. Yat mă anai, thâo wă tơ. Lĕ, guai hăn xe ha. Pĕ krao nông hơnai ha, ê dong ạ, gơ̆p ta nè. Alo. Kơlă. Hả? Pơ sang, sang ata. Pơ sang. Mơ̆m ta, yă pơ sang. Tơ anai pô ñu lĕ kơ sĭ lĕ hăn tơi kriu anŭn. 1 tỷ. Xe anŭn. Lĕ hơr blơi blơi ạ. Tơ hăng nông ạ, 1 tỷ. Ñu kơ blơi lĕ dua boh dơ̆ng. Ƀe, ƀuh lĕ mre, ƀe, bơ̆n lĕ kơ Thái anai, mă ŭt kơ Thái anai à. Klem gơ̆t anŭn. Hlir. Wah, hlir. Anŭn tơmô hlir. Mô. Čem, čem. Čem wa ñu. Klai lĕ, glăm anŭn. Ô, grŭt đĭ xe mơ̆ đŭng anŭn, kơ mơ̆ năm mă kơ ñu. Mă kơ hrĕ ta dŭ, den kă kơ anŭn. Yep, bơ̆n anŭn weh. Ơ, kơ hyu thơ. Ơ, ngă mơnai anai. Đon năng mă ŭn, tơma mă ŭn, tơma mă ŭn. Ơ, gleh glar đe dong čim anai. Ñu čoh lŏn hmâo rĭ hrơi anai anai, jor bruă čă klai bơ̆n. Ƀu kơ tơ̆ng ong bị virus anai anai. Hă? Kơ tơ̆ng khô, khô, khô. Virus ñu anai. Čô ñu anai, gleh gleh anai. Gleh gleh ñu, bơ̆n. Ñu virus yơh.